inshuti bagenzi mudukurikirana kuri Agos TV mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho mudukurikirana mutumbereye nikome hatunga Imana ngiye kubashikiriza ca iganiro canyu kuziko hanyuma muri kino kiganiro tugiye kuvugana ku bintu dukunze kubona abantu benshi baba muri kino gihugu cyacu cy'u Burundi canke mu bindi bihugu aho usanga abantu bahurumira ubuzima bwo mu gisagara bakava mu ntara basanzwe bavukamwe ziba ziri kure y'ibisagara bagashima kuja kuba mu bisagara. Hanyuma rero uno musi kino kiganiro cacu kiza guhagarara kuri ico kibazo aho tuza kuraba ibituma abantu bashima kuva mu ntara baba basanzwe bavukamo bakaza kuronderera ubuzima mu gisagara. Ivyo biravugwa cyane ku bantu bakiri batoyi ugwaruka aho usanga bafata ko hari iwabo bakabona umenga nta maronderero ahari bagashima kuja kuronderera mu gisagara. Turaza guca hirya no hino muri kino kiganiro mbega kubera iki ugwaruka ruri rurahurumbira kuja kuba mu bisagara, mbega ubuzima bagenda baharondera baraburonka nkuko baba bavyipfuza. Muri makengi ivyibazo tugiye guca hirya no hino muri kino kiyago cacu. Ntarandiriye rero ngira ndabashikiriza abatumire nkuko mubona turi kumwe n'abatumire babiri, ndabasabe babidondore hama tuze kuduga ku ijambo. Reka mpere ngaho iburyo tubasabe abidondore. Ndabaramukije bakunze muri ko muradukurikirana kuri Agos TV. Nanje akazina kanje nitwa Rivuzimana Maranatha, abasanzwe ndumukozi wo mu nzu. Maranatha usanzwe uvuka mu ntara yihe? Mvuka mu ntara ya Kayanza. Yego cyane. Turafise n'ubundi mutumire nabidondore. Je ku mazina nitwa Irankunda Desire, wamvuka Ingozi. Yego murakoze cyane. Hanyuma tutarandiriye tuduge ku ijambo, mbega Maranatha icyumviro cyo kuza kuba mu gisagara wagikuye he? Icyumviro cyo kuza mu gisagara kuva nkikiri umunyeshure nabona abakora ni Bujumbura wamenga hari ico baturuhije. Nanje ukamenga mbere no yata nkaza mu gisagara nyene kuko nabona umenga hari ico baturushe. Niho amashuri yananiye nanje camano kino ngo ndabe uko bigenda. Mbega umaze imisi ingana iki uri ngaha mu gisagara? Mu gisagara ndamaze imyaka 2. Yego cyane. Desire wewe icyumviro cyo kuba mu gisagara nawe shakujemo gute? Icyumviro cyo kuba mu gisagara cyanjemo kubana nakuze nkenye haba ubambona abantu bavuye Bujumbura bafise uburyo nanje ndiyumvira kiye kuri Bujumbura ko nogira uburyo mu bafise hama ndiyumvira cyanda manuka. Yego hanyuma duhere ngaha kwa Maranatha umaze gushika ngaha mu gisagara ko wari ubiziga ukiri ruguru wasanze ari kubibonye? Oya siko nabisanze ko niyumvira nyene ko ari ukwegeranya amafaranga. Ariko nshitse nko mu kazi na hitiyemo nyene ko gukora mu nzu nkabona ukuntu baguturubika wacumenga nyene no gata nkasubira ruguru. Desire Maranatha yatubwiye yuko aje gukora akazi ko mu nzu, nawe niko kakuzanye canke wari ufise undi mugambi? Aya jewe narifise umugambi wo gukora icyo mbonye cyose mugabo mu gisagara. Nanje nahitiye ku kazi ko gukora mu nzu, ariko uko nabisanze ko nari ndabyita disiko nabisanze nasanze akazi kagoye cyane. Narakoze igihe kinini ntaronka amahera ngera nakora abantu batandukanye. Mu nyuma narakoze rero kubera abantu sico kimwe abo nakoreye arampemba ama ndaronka ubundi buryo ndapfa muri ako kazi. Nakuvuga wewe muri makeyi akazi ko mu gikoni warakasezereye usanzwe ukora kandi kazi? Usanzwe nkora kandi kazi narose amafaranga aho nyene mu kazi ko mu nzu. Uya ndakora ibintu by'iwanje. Maranatha wewe umaze gushika ngaha mu gisagara watubwiye ko wahitiye mu kazi ko gukora mu nzu kandi nuba akaba ariko kiri kurakora. Mbega ko kazi uri kurakora uno munsi urabona ko kazogutunga kashobora no kugutungira umuryango? Oya je ndiko ndabiraba nyene no gukora nkorera n'ahandi. Nk'ubu nkuko nabivuze ko mva mu ntara ya Kayanza ndashobora gukora amahera mpembwe nkashobora nko kurimisha ibintu ruguru. Nanje kuko mbona ataka kazi hamwe nogira nk'umuryango nyene nkabona ati akaniko shobora kutubeshaho n'umuryango. Nico gituma mvuga ati ndakora
sotera kandi nzobivemo nanje nkora ivyanje no kuvuga uri kurarondeza mu yandi majambo ndiko ndarondeza no mvuga ati Imana ibikoze n'ubu mwaka niho hera nk'ike karimo yego Desire uvuga ko havuye uronka amafaranga mbe amafaranga umaze kuyaronka waciye usanga wokora ibiki ngikora ako kazi nyene nari mfise umugambi wo kudandaza navuga ati haya ndose amafaranga kubera akazi kiboye akazi ko mu nzu akazi koroshe navuga ati je akazi sinogumamo amahano nka yose no candaba ico ndakoze nkapfa ama rero kubera nakorana ishaka nabitse amafaranga ndadandaza nahere ku mutaya mutoya ariko ubuya ahongeze hose ndashima umutahe waraduze byifashe neza uko biri kose ndashima hanyuma uko biba biri kose mwaje muva ruguru musiga inshuti musiga abavyeyi musiga batoyi banyu muraza kurondera ubuzima ngaha mu gisagara mbega muri rya miryango mwaje muvamo nkawe Maranatha baraneze ubona bafata gute kuba waravuye hari ukaza kurondera ngaha no musi mutakiri kumwe je barabishima kuko iyo nkoze nkahembwa ndashobora kubarungikira nk'amahera ati raba ico mwo kwifasha ari nk'igiterwa bakakigura ari nk'umwavu bakawugura nico gituma bacabona ko bifise akamaro bikabanezereza Desire wewe mu muryango wasize hari ya ruguru hari Ingozi turabona yuko atari na hafi ya mu gisagara uravye ingene bakira uko kuntu wabasize hari ukaza ino mu gisagara ubona bimeze gute ubuya uko byari bimeze bwa mbere yakuba nkikora akazi ko mu nzu sinaronka ukuntu nduga ubuya ndaduga cyane ibyo nshoboye ndabafasha sinyirinda gusaba uruhusha ngo ndaduze ni ukuvuga wewe uno munsi uvuga uti umwanya wose nkenereye kuwugenda nca ngenda nkabaraba umwanya wose nkenereye ubu nije ni nk'umwanya mushatse kuvuga yuko igihe wari ukora ikiboyi utigera uduga rero muri make nabyifuza ariko umunsi shakiye ko so nadugira hanyuma uravye nk'ibikorwa uri kurafasha muhira umaze kuba ufise ubwo buzima busumba gatoya ubwo wari ufise ubwa mbere uravye nk'ibikorwa uri gukora muhira ubona bavyakira gute mu muryango ubuvema barashima vema kubera ubuya ubwa mbere sinashobora nko gukota nyene nk'ahantu ubuya ndashobora kubimisha nyene ibintu bikagenda neza nkabafasha umwimbu ukaduza umwimbu mbega mwoba mufise nk'ihangiro Maranatha ryo gusubira kuba ruguru canke ko mwamaze gushangaha ukabona umaze imyaka 2 ngaha mu gisagara uramaze kubona uko hameze ingene umuntu habaye ahantu bawamaze kuhamenyera nk'ubu wewe usanzwe uracafise ihangiro ryo uzosubira kuja kubayo canke ubuzima bwawe uzokwibera ngaha nyene mu gisagara je namanutse naho mu gisagara ndahamaze igihe yego ni heza mugabo ndabona kubwanje nkaje sinzoba mu gisagara je naho noronka amahera nzogenda ruguru nyene aho nataye uruzogi abariho nteza imbere nyambari mu burimyi nyambari mu bworozi babone ti ko yateye imbere na waraduteje imbere nabo bagire ico baronse kuko ndino nzoba nibagiye abiwaje sinzokusubira kwiyumvira ko hari nico bamaze ariko ngiye nkariya nkashingisha nka societe canke nkarimisha abakozi bikorera umwavu nabo bazoba barose abatera nabo bazoba barose nico gituma je niyumvire ati naho notera imbere nzoba ku gatumba nibaza Desire wewe nyirasuko wewe wamaze gushinga urudandazwa ngaha mu gisagara kabone ingera amafaranga aguma yaronka yunguka nibaza ko kuba gusubira ruguru ngira biragoye oya bigoye na gato kubera sishobora guheba ruguru ngo nukwera narose ubuzima bwo kubintu naho noronka ubuzima bungana gute shobora guheba ruguru iwacu kubera hariho n'abadukuriye abadukuriye cyane bafise ibintu byinshi ariko ukabona baragiye ruguru iwabo jero sishobora nanje guhahera ruguru aho uvuka hagumara aravuka nyene mbega none nk'umugambi wumva
uzi imbere muyo worangurira ruguru nk'umunigi umugambi numva nurangura ruguru ni ukubaka neza inzu y'iwanje nkongera nkafasha abaruguru kubera na jino ntaraheza kubaka ariko ubu ndiko ndaheraheza niwo mugambi numva nobanza guheza kwanza. Aho ni ku ruhande rw'iwawe uvuga uti iyi nyubako yanje bwirizwa kubanza guhera hanyuma nkora iyindi migambi mbega muhira naho hajya muhira usanzwe ubaye naho umugambi nk'uvuga uti uwoje imbere mu kurangurira bajya bo mu muryango nawo urahari? Urahari kubera ndafise inzu yari yaratunaniye kubaka ntaramanuka kubera uburyo buke buyamperuka kuyubakisha ariko sinayiheza neza nabi kubera amahera kubera ubwo muri byanje birashika bikangora mugo ndabona gatari ico kimwe ubuya rero nawe nyene ndiko ndaramba iminsi ndabe ko noyiheza. Ego nshuti bagenzi muri ko muradukurikirana kuri Argos TV nkuko muvyumva turiko turayaga nabana batumire ku kintu kijanye n'aba bantu ugwaruka cyane ruhurumbira ibisagara ugasanga mu ntara bavukamo baraha bangiriye gatoyi bagashima kuza kurondera ubuzima ngaha mu gisagara nkuko muri ko muravyumva rero bariko baradusangiza ivyiyumviro byabo ku buzima bagiye barabona ku byo bagiye baracamwo ndetse muri aba harimo na Desire avuga ati jewe aho nahereye no musi siho nkirinza narateye indi ntambwe ubundi umudandaza ndandaza ibintu vyiwanje kandi biriko bigenda neza. Hanyuma hariho nabandi baza rero ngaha mu gisagara bakavuga bati uno mugambi kukunze iyo bija hose hariya muhira reka ndahareke mbanze nkorere ngaha mu gisagara. Hanyuma rero duse n'abagenda mu mpera z'ikiganiro cacu Maranatha ni akamo akaye wotera abantu bashika ngaha bakavuga bati ko twashitse tukabona ivyo turiko turakora birakunze hariya reka tuhabangire twigomere dukorera ngaha. Kamono batera nk'abantu bamanuka bashitse ino ukacumenga bo kwibagirwa ruguru zeno batera kamo ko batokwibagira ahantu bataye uruzoga kuko ushitse ino ukaca wigumira mu byabo hari gihe nayo mafaranga urondera utayaronka akarore nk'ubu nka jewe ndakora ako kazi k'ikiboye mugabo nk'ubu ndakoresha ubworozi ruguru nkakoresha uburimyi aho naho ubunyororeye ico gitungwa nawe abariko araronka umwavu akazoronka n'inyungu mw'ico gitungwa abariko aragira nanje mwayo ndiko ndaronka nanje nkaronka no batera kamo rero ko bokwikebuka bakaza baribuka niyo bavuye naho bakahateza imbere niho bazobona ko n'ubu wabo yagiye mu gisaka akagira n'ica hakuye nakayingwa amazi arashuha ntibagihumbe cyane. Yego ndezi wewe kuri bajya abantu baza ngaha mu gisagara karonka ubuzima akaca avuga ati ko ndose rero nka wewe twumva umaze kuba wateye imbere uvuga uti ubu nsigaye nkora urudandazwa rwanje bavuga uti hariya ruguru ni Ngozi ni kure reka nigumire ngaha ndondere ngaha n'umuryango nzoce ndawushira ngaha nyene hariya mbanze ndahareke ako kamo nawe ko bakana akamo batera ntiboheba iwabo kubera iwacu aho tuvuka hariyo umuryango hariyo bibi hariyo mama rero ntiwocuhareka ntiwocuyibagirana kubera ubonye urasubiza ibintu baya nuguma wafasha ahubwo kubera amababa yaragufashije ibintu byinshi nka jewe akarorosuba inyuma gatoya itike niwe yafashije aramitike ndamanuka urumva rero sinoca mpeba ruguru baya nguma ndayuka ahubwo nkabafasha ibyo nshoboye. Yego inshuti bagenzi mwariko muradukurikirana kibwirwa n'icumva nayo ngucerekwa n'ikibona kuri runo rwaruka twari kumwe murumvise impanuro bahaye mwebwe mufise umugambi wo kuza canke mwamaze gushika ngaha ariko mukavuga muti hariya muhira reka tubanze tuhabangire dukorere ibikorwa byacu ngaha. Kino kiganiro rero tukirangirize ngaha hanyuma tubandanye dushimira cyane bano batumire bakiremesheje bakadufasha gutanga ivyiyumviro hanyuma tubashimira kandi no kukigoro bafashe bakaza gutanga intererano zabo muri kino kiganiro Maranatha
turagushimiye cyane kuba witavye kino kiganiro. Eko namwe ndabashimiye kuba mwatwiyumviriye ko mukadutumira iki kiganiro. Ego twizere ko hamwe ejo canke igihe ejo dusubiye kugutera akamu muri Argos TV ho twitaba. Asha no bitaba naho hobejo mudutumye ko tuzobitaba nta ngora. Murakoze cyane Desire. Tugushimire kuba witavye kino kiganiro cacu. Twizera yuko naho hobejo canke igihe ejo dusubiye kugukenera ngaha muri Argos TV ho twitaba. Nta kibazo vraiment zobitaba. Murakoze cyane. Aha niho kino kiganiro kirangiriye naho gutaha.